Manipur ki hauzik oriba issue asi Congress ki MP oriba Oja Bimola Parliament ta pukhatpiduna athubada solution purakhanbiu Manipur da leiba miyam gi apamba khangna Parliament ta pukhatpiduna athubada solution purakna ba honabiu haina BJP ki spokesperson oriba Lamlai Kendra ki MLA KH Ibomchana karemna ba manba mawongda phongdokrei wafam asinga si Ayuk MLA gi yumda pangthokpa Lamlai Kendra gi manung chana leba red zone da leriba Sabung Khok Khunau Santi Khongbal Thamna Popi Sana Sabina chingba mafam singda leba chahi manga gi mathakta leba mioi chanipan ga Marifu humdoida cheng keji mari mari yen thokpagi thoram amada phongdokhibani mahakna makhata na hai Manipur gi hauzik oriba issue ase MPCC gi MP Oja Bimola Parliament ta pukhatpiduna athubada solution puraktuna santi oina ba honabiu amasung matau karamna karamba mawongda lotion hanga doribano haina hangladuna hauzik leba ki oriba fibam asida wadaba kanasu leite sarkar su wai chingamadi tamgi miyam su wai adubu Khara hena wari badi chingkhong chingya da leriba mioi sing asini mahakna makhata na phongdokhibada hauzik Manipur da thokleba irang asi mapalam gi khut yaupuna hekta irang asi lotion ba yadabani Manipur da hauzik su chatnariba Kuki underground group khara gi leader Myanmar da MP fawba oiramdaba mioi singna pusinduna lan asi chatharapani haina su phongdokhi moi singribo koine yengago ni lobusya aduga moigi markadi yengago mayamduna leishindraga sayena silaga kana no khando ko mangda moina su koidi yelongini noiga hoiga puloi moi tongana layu koidi noi haidya mama waina haimu su mona sinji kan ko mangda aduga bai amna luwa 필요가 뭐냐 그다음 아니 하이제닝이디 아두나 나카이 생바 yengago ngakani hairadi Adi ang mga ito tuntan na gimiyana. Ado kung ba ilhobi may ako, isa na nagayaw ko nina. Ako'y manipubi, gome na, mo yung matata, eksan law ko dosu, hindi ako may law ko dosu. Yung napadong na law ko gahita, at patupa, tatabiya ako. Ado kung ba, kudong kada mahida. Ado kung ba, muwang na nero, kasi police. Aduna moisi akoigi moi Israel dagi on patrai di hai de moina clear moina koisi Israel de bro koni haija badana dia Israel hani bale ba kunsu moisi akoigi lost tribe hai de akoi dagi mang ki kang amadi hai si mo du si yai